Hey, niphi umfana eyondibophisa umntana wethu engekagqibi ne-2 months. What? Trespasser this one. Must be arrested this one. Guys, ndithi wayondibophisa mna ndithela ngomyeni weenkomo onditshatileyo guys. Ndithi ndandingasaphatshanga ngepolice station sana I can explain. Hey, intoni sana? This one must be arrested. This one is emgulukudu. Makalale ebaliwe lo. Yo, guys, kulate sondela napha sana. Hey, masigawuleni siwarhuqa sana. Kwenzeka kanjani guys? Niyakhumbula mos ndinibalisela ngalamtshato wami wocekeceke. Andithi lo ndandilotyoliwe guys. Hayi le mitshato le fat and set nditsho ndandilotyoliwe guys. Umyeni wami ke sana, umnye sekehlala le, omnye sekehlala le. Uyandiva? So kwenzeka kanjani? Uguy akasathethi nam, akahoyanga mntana, akazi noba kuyasana noba kuyasibekela sana, uyaziphilela nje sana nguleyo. So this other day, caba ke sana uyithole yonke last night andithi uvulelwe sana 360 degrees waqomba, you know what, ndi over the moon, ndi excited. You know what man, ndingumreki, I have this mreki era in me ke sana, ndi excited. Yonke into ihamba kakuhle, I decide ukunifowunela athi yazini, let me call sana lamandungwana womfazi wami, la Cocomelon. Afike nyani ndikhokomelozela ke sana andifowunela unjani ngoba yo andizothukanga guys. You know when you are no longer expecting i-call yomntu ngoba that person man now exist kuye, even the child does not exist kulaa mntu. Andifowunele sana ngoba ayikesha manje uzoxoka. I was so excited, ndibe excited abese isisho uba ucinga uthengela umntana impahla yabo. Bese ndisithi ke mna ke no it's fine. Abese isisho ukuba sizoya ngomso, but ke ngoku xa siyothengela umntwana impahla yena uzoqala emsebenzini, then sihambe siye elantukeni siyothenga impahla then sibuye. Ndiqomba you know what, utsho emfazini silapho ngomso. Andizibe ndikubuza okanye ndikutsekisa sana ndikubuza ipasine special ukuthi before ubukade uyekele ntoni okanye kwathini xa sowungoku secaba uyabhadla mandikuyeke mani ubhadle yabo. Naye ke ndivume kube mnandi sana. Hayi ke ndivuke following day sana ibe ngathi bendithola i-morning glory, ndingulowo sana imudi phezulu ngoba hey ayonda kutheni. Hayi ke sana ndilungise. So apha nandihlala khona kwangekho mbane yabo. So into eyenzeka yona ngoba okay ke since ndizoya phamos andithi then ndizobuya late, ithi ndithathe ifone ne-power bank yonke into ndiyozichargisa meantime yabo, and then ke ngoku xa sesibuye town ndizawubuya ndizidlule ndizithathe. Hayi ke sana, I don't see any problem and I don't even communicate naye uba ndicinga ntoni kwathi ndingumfazi waphana mos, rightfully so andithi ndilotyoliwe mos. Okay hayi ke sana ndithwale intloko yami nesiphongo ne-knowledge ndiye kuye ke ndifike phana ndithi ndingekangeni ndiba nonyana wakhe lo mdala. Hayi ke ndincokole nonyana wakhe omdala bese ndinikeza yena ifowuni nentontoni ndizixaba lo mncinci ndizambulisa xa sendizozithatha ezinto sendibuya nodate, uyaqonda, ndibe khona ndizombulisa ke. Ndithi ndisarivesa ke sana ndihamba after sendimnikile itshaja yonke into ndithi ndisarivesa ndihamba avele lo mncinci abe excited ngoba inhloni ziyandibhuqa ke ngoku. I can't ndirivese ndihambe ndimbona uba lo mntana yabo khange ndimbulise, ndistophe imoto ndehlike ndiye kuye ndiyombulisa. Xa ndiyobulisa yena sekengene phakathi endlini, ndifike sana ndibulise ke, ndibabulise kakuhle ke ngoku yabo ngendlela enesidima, ndibabulise kakuhle. Ndisabulisa sana caba uthe uGerlings angekhe andizukwazi uzifihla, andizukwazi mandivele ndibone ngulo mntu ulapha ngaphandle or ulapha elanto e-dining room, mandivele mandibe ngumntu ovelayo. Aziveze sana ugirl ephethe iglasi abe ngumuntu waqala waya e-bathroom phinde waphuma e-bathroom waya e-kitchen. Hayi ke e-kitchen akunadabu lapho, uzogqitha apho ndikhoyo, wagqitha apho ndikhoyo. Yo guys, yo ndatsho omncinci umthandazwane uba Thixo ndiphi na, yintoni le ndikuyo ngoku. Ngoba akhandiyicinge tu ke ngoku le uGuy uze nenye emgobongo. Hayi ndihlale
Ngoma yabona ke ngoku ndiyancancazela guys, andiyazi kuvuka ubuhlanya ke ngoku. The colored in me ke sana. Ndiqomba he, yintoni le ndenzeka apha? Ndivele ndinqontsonqonsuze sana, ndithi shori yam ndiye ekamereni eyayisakuba yeyethu. Uyaqonda? Ndiye kulaa kamera sana, ndifike ndivule iwardrobe kanje, ndivule iwardrobe. Xa ndibangathe ewardrobe-ini nantsi ibhegikazi kagirl. Caba ugirl uweekendile apha and uze kwi-long weekend ke sana. Njani ke ngoku uGuy andifowunele ezazi ba uhleli nomntu apha? Ithini into kaGuy? Imaths yakhe ibehamba kanjani? Ndiqomba he ayandiyazi, ndithathe le bag. Ndenzayithatha sana ibag, not ugirl efowunela indoda yakhe ke sana, baby, there's this girl here and u-actor njengehlanya ntontoni, she took my bag and what. Athi uGuy, ndicela umnikeze ifowuni my baby. Yeva? Ugirl abese sithi okay in kutsho ukuthi ugirl abe double minded makazoninikeza ifowuni yakhe. Ndebe ngiqoba yonza ipharhaza le phone mayize le phone izodibana nedonga inoba ngasayifuni akandiqondi andibuze kwabandaziyo sana. Hayi ugirl abe double minded angadandinika ifowuni adrop uGuy afowune kweyam. Athi mafona kum, hayi unjani? Hayi ndephila unjani? Athi hayi ndiphilile akho nto, ndicela unikeze u-sisters lo ulapho ilantuka ibag yakhe. Ndithi ngubani lo sisters lo? Athi ke nake no sizawuthetha xa sidibana, it doesn't matter uba ngubani. Ndithi no, ndifuna uunderstanda before ndikhulula le bag, mandiyikhulule ndisazi uba ngubani umgcini wale bag, ngubani i-owner yale bag, ibizothini khona apha le bag. Hayi ndicela unikeze lo sisi bag ntontoni. Ndibona uba izawubande siyajijisana ngale nto yale bag. Ndivele ndikhathe ifowuni qoba kwam ndiphume nebag, ngene emotweni ndirivese. Ndiyisaphi ibag guys? Ndiyisaphi ibag yabantu? Not ke me ndihamba nayo sana nqoma ndijiki, even though it doesn't make sense uba ndiyisaphi, ndihamba nayo ndiyaqhubeleka. Nami nebag andisakhubekanga ke ngoku, andisakhubekanga. Ndihambe bendinashori gqithi ukuza kwam, so ndiqoba andisaphoxekanga sana. Yazi amadoda anempoxo ayakwazi sana ukususa ku-100 ayokubeka bhaxa ku-0.0 sana. Hayi sana ndithule ke ndihambe ndiye kusisi wakhe, ndifike ndidrophe ibhegi phaa kusisi wakhe ngoba andifuna uya nayo endlini. Ndiyidrophe phaa kusisi wakhe ugqiba kwam ndihambe ndiye elantukeni endlini ke kum. Ndifike sana endlini andisaphoxekanga sana, ndiphantshile. Ndifike ndihlale. Umntwana nanku ke sana, ndiqoba nawo nomdla wakhe kwalo mntana lo, una less than 2 months umntwana. Ndiqoba nawo nomdla wakhe, ndiyagowisha ndiyaburuka. Hayi ndifike ndihlale, afowune uGuy, abefuna le bag uGuy, amane efowuna ndiqoba ayisuka ndingayiphenduli noyiphendula ke ngoku ndizi-ignore ii-calls zakhe. Ndisahleli kanjalo aphinda afowune, ndiyibambe. Xa ndiyibamba ke sana abe endixelela uba jonga ke sisi siya epolice station ke ngoku siyokubophisa uba ubuyisile bag. Ngubani uC? Athi it doesn't matter uba ngubani uC, but siya epolice station siyokubophisa uba ubuyisile bag. Hayi guys ndiqomba hayi ndivelelwe, hayi hambani. Go well, go shine sana. Kutsho mna sana ndisaphethwe yishori ndicimba fani uba ndiyothuswa. Uyeva? Adrop ifowuni ubrothers. Kungabi kudala sana, mzuzwana ndithola icall. Hello. Hello sisi, sithetha no Siyasanga. Yes nguye uSiyasanga. Oh okay. Sisi ungakwazi ukuza apha epolice station uthetha no captain bani. Kunobhuti apha ogqiba ufaka i-complaint. Hayi wenja. Hey. Kunobhuti apho ogqiba ufaka i-complaint ntontoni. Hayi ke sana, uyayazi mosinkani yomXhosa, ndithwala intloko futhi ndistart imoto ndiye epolice station. Ndiqoma andifuna uyibona ngawenyama. Ndifuna uyibona ngosi uba nyani angalivula icala. Ndifike epolice station sana, xa ndifika ubrothers sana uchophile phana abese esithi nanku. Sekushoda nje bathi here is the suspect. Ndifike nyani apha epolice station, ndithi kwenzeka ntoni? Kuthiwe sisi iphi ibag.
Ndithi kabani? Kuthiwe yeyi kuthiwa iphi ibhegi, khupha ibhegi sisi. Ndithi kabani kaloku ibhegi? Ndifuna uunderstanda le bhegi baye kabani. Aphendule sana uGuy athi ibhegi luyithathe phaa endlini. Ndithi endlini phi, kanjani? Khawuexplain kwenzeka ntoni? Kuthiwe ubhuti uzovula ke ilaa nto ikheyisi intoni. Ndithi utheni xa ifike iripota? Ndifuna uva into amazwi wakhe uba ufike wathini. Abese kusithiwa bhuti yitsho kwenzeka ntoni. Athi lo bhuti athi sana wam umyeni, this is what happened. Mina, I went to work, I left my fiance in the house, and then this girl came to my house. She was trespassing and took my fiance's bag. That's why ke ngoku silapha. Njani? Sifike njani? Sifike njani? Athi that's why silapha ke sana is because this girl took my fiance's bag. Fiance? This girl? Hayi ndiqonda uba yazini, let me just die. Let me just die. Uyayibona? Hayi sana, ndothuke ndome ndifowunela usisi wam ndithi hayi sisi ngekhe. Siyagwetywa ngoku, siyagwetywa. Ndilapha sana nalo mfana, lo mfana uthi, hayi usisi wam othuka athi khawumphi ifowuni, ndimphi ifowuni. Xa ndimphi ifowuni sana uGuy angafuni noyibamba ifowuni. Uyeva? Athi usisi wam, yho ngoku uzothini? Ndithi hayi andiyazi ndixakene nento sana. Hayi ndixakene nento, uze nenye ngoku. Athi usisi wam nikeza ibhegi yakhe wethu uphume kuye lo mfana lo. Ndiqomba sana ke ngoku awuthethi. Undikhuphe edrameni. Uthi mandiyeke ndavele ndathi cut that phone. Mna ke sana ndabe ndiqomba ndifuna umntu athethe le nto iza kwenza isensi kum, le ndifuna uyenza ngoku. But ke ngoku abantu ingathi bafuna uyikhatha short le nto bayiza ngephisi. Andizukwazi. Hayi sijijisane ngento yebhegi ndibe ndisithi hayi andazani nabhegi mna. Kube kusithiwa yes siyikhupha ibhegi andazani ibhegi. Athi ke ngoku uCaptain yazi intoni bhuti, awuzukwazi uvula case wena because awulahlekelwanga bhegi, ayo yakho. Andithi makuze umnikazi webhegi nguye ngoku ozokwazi uvula icase. Not uBrothers sana ephuma ngo-180 per kilometer eyolanda umnikazi webhegi, wabuya naye sana emthe qhiwu ngesandla. Not uBrothers ke sana, uyabona eza movie sana zi-romantic ntontoni. Ndithi sana ndandiyibukele uBrothers ehlike kweli cala lakhe ayovulela ubaby girl wakhe, amvulele icango, ehlike sana ubaby girl as a princess that she is. Ehlike ngelaa nto kasana ngeshori yakhe, ubaby wakhe amkhavare, babambane nezandla amzise police station phakathi. Ndibukele sana, hey andincuncunthekanga inhliziyo imane isuka ipisi ngepisi. Ndiqomba yintoni le nkosi yam ndazifaka kuyo, nguPopayi wantoni lo ndandimtshata. Hayi sana afike nomntu wakhe, bafike balantuke ke kuthiwe mabavuleke i-statement into i-case because andicooperate yabo. Afike lo girl, hayi sana ugirl caba uthi no, I'm a girl. Girl is girl sana, andizukwazi ukujonisa enye intombazana. Athi lo girl no it's fine, andizokwazi uyivula le case. Kuthiwa girl funeka ukuvule i-case because usisters akafuna ukunika ibhegi. Athi no it's okay, she can take it, she can have it. Athi uBrothers akazukwazi ukuyiheva, vula icase ntonto usile lo ntonto ibhegi yakho you need it, kuzawumele unxibile kwathini. Guys, ugirl uze epolice station enxibe i-t-shirt kaGuy noshoti kaGuy ne-pushes kaGuy. UnguGuy sana, yabona nje ukuthi hayi ndithule nqoba andisangcungcutheki ngathi ndifakwe ifolokho zakwaSathana sana ndiyojiwa kulaa mlilo. But nqoba hayi ndizake ndiyibone uzala nkomuni. Hayi siqhubeleke sana sihlale phaa. Hayi ke sana uGuy ke ngoku sekecenga ugirl uba makavula icase, uyamconvince ugirl hayi akafuni nje, honestly akafuni. She's out and about ukuthi andifuni, if akafuni ngebhegi yami it's okay, but yona ibhegi yami ikuye. So I don't know what she's thinking about the bag, what she wants to do about the bag, but I cannot open the case, it's okay. Athi uGuy no, you can't do that. What? Hey, amcenga uGuy, amcenga. So in the midst of all of that, bandidonse ke nabo ke, udonse ngomnye usisi phaa police station ancokole nami, sisi uyintoni, kwenzeka ntoni ngelife yakho, kwathini. Bese ndisitsho ukuba hayi no, like lo mntu lo besitshatile kanje nakanje, phofu sitshatile.
currently akunamdivorce wakho ntoni, sitshatile nalo mntu lona, and then sinomntana less than 2 months sasixabene, and then ndamove out. So this is what has been happening. I don't understand what is this in it. Abesesilo sisi lona lo bhuti lo akakuthandi sisi. Face the facts, lo bhuti lo akakuthandi, because there is no way a man that loves you can protect umakhwapheni over you, and it could say umakhwapheni fiance and say wena usistranger estrespassayo esifike sazo disturb ipeace kafiance wakhe. Sisi no, choose yourself. Ndaqomba yo lo sisi akanamona, yo akanamona lo sisi lo, akaboni, like can't she see beyond? Akakwazi ubona like hayibo lo bhuti uyandithanda lona, it's just that ngoku uxakene nento, that's why mhlawumbi ke engaziba makathini, enye into ufuna le bag, otherwise ukundithanda uyandithanda. Hayi kuhlaleke. Hayi ndibizwe ngicaptain indoda athi take it from a man's perspective, sisi lo ndoda le ayikuthandi. There is no man engenza kanje kumfazi wayo. Wena nje ngoku at this point you are just delulu, and you just want to hear what you want to hear. You don't want to face the facts. You don't want to face the reality yoba indoda le yona ayikuthandi. Ndiqomba yo hayi ke ngoku zanda sibona istation esinomona wonke umuntu mntakabawo, umuntu wonke lapha phakathi kwesi station unomona, uyandimonela sana, akafuna undibona ndi right. Njani kungaconvincewa le ndoda ndihoye? Njani kungaconvincewa le ndoda iyeke obububhanqa nobubuvuvu be-statement instead of ibe kungcungcuthekiswa mna mo? Hayi ndihlala ndiqoma ndiqinisa intloko sana, I'm not gonna do anything. Kuthiwe khupha le bag, sisivele umnike ibhegi yakhe, uhlukane nento ethethisayo, uyeke lo jinqe umenzayo. Ndandiqoma hayi sana andiniva ndisencophoyini nale bhegi. Ndiphusha inkani yam. Hayi athatha iphepha ke kuthiwe makabhale istatement usisi, yabo. Xa thatha iphepha ebhale istatement iphinde ndibizwe ngomnye usisi futhi ngowesi-3 ke ngoku lo. Andibize lo sisi, hayi andicenge lo sisi. Ndicenga. Andibuza uba ndisebenza phi, ndiyasebenza. Athi into ndithi nditisha, atishala. Usebenza ku-government. So you are willing ukuluza umsebenzi wakho ka-government over indoda engakuthandiyo, engakufuniyo, engazikwenza kwamahluku into yoba uyohlala e-police station because lo mntu lo ukufuna behind izisele, ukufuna ubotshi. Yesisi yho naze nadlala ngemifinya kulanjwa. Ndiqomba hey hayi lo sisi lo ukhona ingathi khona into enesense ayithethayo. Bathi naze nadlala ngemifinya kulanjwa. So lo mntana akho na 2 months, uzoba na 2 months, uzothe gqiba i-2 months abe umama wakhe behind the bus for ibag kanontroyi. Azanda yiva. Ndiqomba hey hayi lo sisi lo abeseke like lo sisi lo athethe man, abe brutally honest lo sisi lo, abe brutally honest ukuthi yazi ndikuxelela uzazisola sowuphakathi and akudlalwa ke pha ngaphakathi. Njengoba wena usafuna utesta i-waters, whereas ubona uba this is no longer i-waters ngoku, selulwandle olu, seyiziziba sana yo uzawurhaxwa, phuma kulo manzi uzorhaxwa yo. Ndiqomba hayi lo sisi lo make ndiyikhuphe le bag because nyani ke ngoku into yoba noluza umsebenzi athi uthi naye nomnye umntana omdala, so lo mntana lo umdala uzofela yo athi hayi sisi umuncu. Ndiqomba yo ngade kuthiwe ndimuncu ngekhe mani khupha ibag. Ndithi kuyipo hayi masambe nisoyithatha, kuthiwe iphi, ndithi kulo sister ka-brothers lo. Hayi ke sambe soyilanda sibuye nayo. Xa sifika siyivule e-police station, sifike ndimnike e-police station, ma ndimnika not brothers sana esithi yivule babe uyijonge uba ziphelele into zakho na. Yivule ujonge uba akho shortage yanto na. Hayi ke sana sakulo situation ke ngoku ka-sisters ufuna ijonge athi u-sisters no ndi-right man, it's fine, ziphelele into zam, I don't think angakhupha anything. Athi baby ndithe vula ibhegi yakho ujonge, uzokubetheka. Vula ibhegi yakho. Hayi usisi cabasha mesidima sakhe asivumi, akayazi qhale yafakwa kuyo ngulo Popayi. Hayi ade ayivula ibhegi ke kujongwe. Yazi ngerayithanga ncam ke impahla zikalantu zika-sisters especially ezizangaphansi. So inoba nayo yenye into yayimenza intlonta qomba ye lo muntu uzobe ndivulisa into ezinjanjani yabo. Hayi sana asivule kodwa ngoba akho choice. Abe ubrothers engaboni kwanto irongo sana. Emveni koko athi usisters hayi ziphelele zi-right akho nto itheni. Athi sure
athi yena ayensure. Hayi ke sana avala ibhegi, ubrothers abuyisela avala aziphe qoba kwakhe. Athi mntu wakhe bathi chu sana ngathi bayatshata, they are walking down the aisle. Yo guys, okungazange ndibhubhe ndandikhonyuluka ndigwinye ngwiqi ndibhubha ngaphakathi ndiphinde ndivuke ndiphinde ndibhubhe ndiphinde ndivuke ndiqoma andiyazi le ndikuyo andiyazi sana ikavela pha emjongweni. Hayi ndibayeke bahambe bathi ndithi bagqiba ungena phakathi emotweni ndiva uba ndiyabhoyila sana. Bathi xa berivesa nabe nditsiba umtsi nam phaa epolice station qoba sizawufikisana sana egeyithini kwenu, sizawufikisa. Ndatsiba umtsi, ndaxa nditsiba umtsi kanti undijongile sana laa police girl, laa sisi lo wepolisa sana. Xa bundibonile xa nditsiba umtsi wandikhwaza. Ndajika xa ndijika wathi ke nake asikagqibi kaloku thina sisiza sogcwalisa apha. Ndithi ndizawubuya ngomso sogqibeze. Athi no, ngoku masigqibezele ngoku. Ndithi hayi sisi wethu ayisanamsebenzi wathi ndithi sisiza apha. Ndabuya qoma andisadikwanga and ke ngosendifuna uvele ndibeke isignature ndihambe andiyazi uba ndibuyela ntoni. Ndathi ndisenza loo nto leyo wathi lo sisi lo bayeke bahambe. Ndathi andivanga wathi bayeke bahambe. Ndithi obani? Athi yena. Ndithi bayeke bahambe uzozifaka engxakini e-western le ukuyo ngoku, uzozifaka engxakini yama ngoku iphelile into yakho, awunatyala unantoni, you have yourself, your child and your other child, so ngoku uzoluza everything. And ke ngo this time around asizukucingela sisi siza kubopha xa kumele sikubophile, asizukucingela because we did talk to you, we did try to cancel you, we did try ukuthi sikubonise isense, we did try to convince you, we did try to show you ukuthi le ndoda ayikuthandi 0% ayikuthandi. Ndibe ndiqoma ayithandi nyani kodwa le ndoda ngoba kaloku nomntana ayimsapoti iku 0.0 minus -0 ekusapoteni umntwana. So yabo hayi vele ibingekho ndibe ndihlukumeza kanje kanti iyandithanda. And le ndoda lena mani izinto ezenzayo uyabonisa uba sana hayi ndifuni hayi sana. Hey ndihlale ndiqoma ndihleli ndingahlelanga kona enyanisweni qha into okunayo ke ngoku andisakwazi uphusha inkani yabo. Hayi ndihlale wethu ndiqoma hayi ndihleli ke loo nto ke ndiyihlele iyo icekecekana. After maybe boma 30 minutes or an hour behambile athi ke yena lo sisi hamba ke sisi and ndicela uye straight kwakho yayive instruction iclear kanjani. Uba ngaba uyanga kwakho uzobubotshwa ndim. Kwafowunwa phaa kwathiwa ikhona into engxaki oyenzayo uzobotshwa ndim. And xa ndikubopha sisi uyoba ngathi zanda kubona kwasejudeni, ndiza kubopha nyhani this time around because ndithethile nawe and sivumelene uba uya endlini. Hayi sana ndaphuma ndiloo nto sana ithe loxo engathi ndiyinkukhu enethiweyo. And uzuqonda uba nyhani laa guy wayendikhohlakalele, wayendingcolele, wayengandifuni, wayengandithandi, yayindim nje wayezinyanzele etyhudisile. Kunani khona uba anditshekishe uba ndiphelele phi after yonke laa nkxushunxushu, after yonke laa nto besiyenza phana mntakaba ijongisayo, not even ukuthi anditshekishe uba ndiphele phi, not even ukuthi eze azoxoka, not even ukuthi abe na that guilty conscious ukuthi khawume khe ndimxokise kokungenani, yithi ndize neqhingane. Wathula wathi cwaka sana uguy, waya kwi-silent mode. Ndasheka ndizikhupha kweso sigaqa, inhliziyo njengoba yayisisigaqa, njengoba ndandichophile ndiqoma ndilindele laa call ndizamphoxa ashwabane uba how could you, wathi ndasheka no how could you ndodwa sana. Wabe evale apha uguy elindi episode elandelayo, futhi ke neempahla zaphela zingasathengwanga, ingasenziwanga anything because ke yaye yapotyala kakula angle. Yabe ipotyalakile kulaa angle ke sana. Yho amadoda sana hayi wandikhohlakalela shem. Nditshatile, ndithi ekhuphe inkomo enditshatile endaweni yoba ke azibone uburongo okanye azisole okanye afile guilt okanye athini, not him ecela ilobola yakhe back. Ndifuna ilobola yam. Guys, ndiyeza neso story. Stay tuned. I hope you did like the story. I hope you did comment. I hope you are no longer skipping ama-ads. Guys, nindibonile uba sendinama-ads. Sekufakwa ama-ads kwiivideo zam sana. That means uchingchingi, umula is on the way sana too. Uyeza kutyhudtyhula. Guys, in no time zabe ndisithi
let's do how much did YouTube pay me on my first time, or how much YouTube paid me. Yeah, how much YouTube paid me for the first time, something like that. So besilapho guys, so besilapho no Cutie Chula. Ningaskiphi ads guys, ningandingcoleli guys, please guys. Masibe sinye i-struggles ka-Cutie Chula mayibe indoda qha. Mandingangcolelwa amacala. Mandingangcolelwa amacala guys, mandingangcolelwa nanini. Nina, you must not skip the ads. Hlalani nje niziyeke ii-ads and ndinixelele mos uba lo mntu lo zange wasapota umntwana nakanye. Akamazi noba umntwana utya ntoni okanye watya ntoni, noba usaphila, noba wabhubha, noba kwenzeka ntoni. So guys, at least ungaskiphi kwenu ii-ads kuzawundenza ndikwazi ukumthengela umntana impahla, ndikwazi umntana umonwabisa, ndikwazi umntana ukumspoyila, ndimthengele oni noni, because utata wakhe ulengabout. And ke ngoku andizukwazi umleqa guys, andizukwazi, because laa Jane ifuna umuntu ofit oneziqa. Andinazo ke iziqa sana, and andinamdla, andinayo ne-energy guys, andinayo ne-energy yomleqa. So guys, I hope you did like the story. Please don't forget to subscribe, like, comment and share. See you on the next one ke sana. Love you.